Country people, I salute again una Dr. C of DrC.com, una doctor for internet. I don come again. Today I wan answer the question wey we be ask am. Alcohol and antibiotics. Why doctor dey tell you say when you dey on antibiotics, make you no drink alcohol? People send we kind by kind answer for this question for internet. So one say na because say the bacteria go drunk, then e tight for your body, e no go. Another one say the antibiotics and the alcohol, they go fight palapala, any man kill himself, sick remain for body. But the one pomporom porom wey they be send am all the way from America, na some we brother. He say they teach you for chemistry class say alcohol na strong medicine. Say when you take that strong medicine, you add am with antibiotics, you go get rapid action wey dey worry body. Na I say, Sir Jenkins, the devil is already a liar. Na he tell you say need person for help you for work you work when you dey lie this kind lie so. The correct answer na say when you drink alcohol and you take antibiotics, e no dey reduce the power for the antibiotics. But as the sick dey die dey go, another different kind sick dey start happen for corner. That one wey bookman dey call am say side effect. E fit make am e bad sotey you land na for hospital. For some person, e fit be na over vomiting and even purge. That one bad because e fit cause electrolyte for body, make dem lost balance, e go affect your heart. For another person, if you mix antibiotics and alcohol, your heart go dey beat pum, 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 pum very fast. Dem must take you go see doctor. For some other person, e fit make your blood pressure go for up if you mix antibiotics and alcohol. For some another one, na your eye go turn sotey, even way for stand for up, for see road for go house, e no go be. So when doctor prescribe you antibiotics, make you no drink alcohol. And even after you don finish your treatment, wait 3 days before you start put alcohol back for body. And when they talk say alcohol, no na only beer o, wine na alcohol, odontol na alcohol, palmi wey don sleep for house na alcohol. So make we dey look out we self. Country wey sick no dey, na country wey people dey hear fine and we love to medicate you. Una pass this tingly tingly. Next week, another question go come. We dey wait una answer them.